أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين По времето на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям са се случили различни събития, които ще продължа да ги спомена и днес в днешната си проповед. Хазрат Галиб бин Абдулла Лаити разияллаху анху, това е една експедиция, която е била на Хазрат Галиб бин Абдулла Лаити към Фадак, която се е състояла в Шабан 7 хиджри. Хазрат Галиб е взел със себе си 30 мъже, които бяха убити като мъченици, шахиди, но когато светия пророк салалаху алейхи ва салям чул за това, той изпратил Хазрат Зубайр бин Ал-Аввам разияллаху анху на мястото, където мюсюлманите са били мъченици, са станали мъченически убити, заедно с още 200 мюсюлмани, с инструкцията да не оставят онези, които са убили мъчениците мюсюлмани. Хазрат Галиб разияллаху анху се е приближил по-близо, напредвайки към врага, и видял, че те са заспивали. Той заповяда на мюсюлманите да го следват и да му се подчинят. Така той също установи братство сред присъстващите мюсюлмани и заяви, че двама братя не трябва да се разделят или да не знаят къде се намират. Когато битката започнала, Хазрат Галиб разияллаху анху прославил Аллах и мюсюлманите последваха същия пример. И след това последва битка, в която мюсюлманите спечелиха сила, надмощие и в крайна сметка спечелиха тази битка. Когато ще кажа такбир, ще ме последвате. И това
Това бе молбата на Хазрат Галиб, और तलवारें सौंत ली, че निकल आया तैयार होकर जंग के लिए। каквото होती रही, правяме, каквото ще направя да ме последвате. उस दिन मुसलमानों का शियार अमित अमित था। मुसलमान कई ऊंट और बकरियां माल गनीमत के तौर पर हाँक कर लाए। Мюсюлманите тогава бяха спечелили एक ऊंट के बदले में от тази битка няколко коне, камили и някакви други неща. एक सरिया है, सरिया हजरत शुदा बिन वहाब В едно друго събитие सी की तरफ हुआ। се споменава ये सरिया за 8 हिजरी която е много известна हजरत शुजा बिन वहाब की क़यादत में относно Хазрат Кабин Умер, която се е състояла в Рабиул Авъл 8 хижри. एक मुकाम था। Светия пророк салалаху алейхи васелам е изпратил Хазрат Кабин Умер към हजरत शुजा का शुमार उन बुजुर्ग साहबा में होता है Заат Ал-Атла, ही में इस्लाम कबूल किया था। който е бил в Сирия, близо до Мута. उनके 6 साल बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमा पर मुहाजिरीन हबशा के Хазрат Каб Разиланху бе придружен от 15 мъже कि अहले मक्का मुसलमान हो गए, и светия пророк салалаху алейхи васелам бил получил съобщение, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहबा कराम को че голяма армия се сформира पैदल दिया। в Дат ये अपने भाई Ал-Атла срещу мюсюлманите. अर्ज़ मक्का को खैर बात कहकर मदीना चले गए। हज़रत शुजा बदर उहद खंदक समेत तमाम गज़वात में Когато Хазрат Каб Разиланху наближавал, जंग यमामा में शहादत पाई। наближавал, बयान हुई है един от шпионите се е върнал и информирал बात मिल रही थी враговете, които са се събрали, दुश्मनान इस्लाम но Хазрат Каб Разиланху ги поканил да приемат исляма खलीफ कबाइल и така те отказали लूट कर и след като те отказали, започнали да се стрелят с стрели, हजूर да стрелят с стрели 24 към мюсюлманите. लेकर बनु हवाजिन की सरगोबी पर मामूर फरमाया। इनको बनु आमिर भी कहा जाता था। हज़रत शुजा मुजाहिदीन के साथ Мюсюлманите отвърнаха на този удар храбро, यहाँ तक कि अचानक докато не умряха всички, और उन पर हमला कर с изключение на Хазрат Кааб Разиланху, हुक्म दिया कि इनका ताकुब न करें। उन्हें बहुत से ऊँट और बकरियां मिली जिन्हें वो हाँक कर मदीना ले आए। който бе тежко ранен इनमें से и светия пророк салалаху алейхи васелам бе силно наранен. मना दिन सर्फ हुए। Когато научил тази новина, एक जिक्र सरिया हजरत काब बिन उमैर बतरफ ज़ाते अतला का मिलता है। ये सरिया относно този пример се среща, रसूलुल्लाह че वसल्लम ने това се е случило през Рабиул Авъл 8 хиджри ज़ाते अतला и भेजा। светия пророк салам изпратил Хазрат वादी कुरा Кааб бин Умер और मोता के नवाब към Сирия. जो मदीने से तकरीबन 600 मील के फासले पर था। हजरत काब के हमरा 15 साहबा थे। Това е било на रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु разстояние от 600 мили от Медина. वादी कुरा से आगे ज़ाते अतला में मुसलमानों पर हमला आवर होने के लिए बड़ी जमीयत तरतीब देने की तैयारी शुरू कर रखी है। Хазрат Кааб бе придружен от काब को दुश्मन 15 сподвижници, इसकी वजह यह हुई कि но светия пророк салам получил съобщение, че една голяма армия उसने उनको देख लिया се сформира मुसलमानों की पेश в Даат Ал-Атла срещу мюсюлманите और बड़ा लश्कर तैयार
И когато Хазрат Кааб разделянху наближавал, вражески един от шпионите се върнал и ги информирал, след като ги информирал враговете този шпионин, така се приближили до един срещу друг и цялата случка бе споделена на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. Хазрат Кааб бин Умер разделянху ги поканил към ислама, но те са отказали и въпреки това започнали да се стрелят със стрели. Битката при Мута, тогава е имало една битка, която се нарича при Мута. Това се е случило в Джамадил Ула, 8 хиджри. Мута е град в Сирия. Записано е, че светия пророк салалаху алейхи васелам изпратил Хазрат Харис разделянху с писмо, адресирано до губернатора на Басра. Когато Хазрат Харис разделянху стигнал до Мута, Шурахбил Гасани се е приближил до него, питайки го къде отива и дали е представител на светия пророк салалаху алейхи васелам. И Шурахбил наредил на Хазрат Харис разделянху да бъде заловен и по-късно го убил. Но това дело много наранило светия пророк салалаху алейхи васелам и в крайна сметка целият случай доведе до една голяма битка, която се нарича при Мута. Светия пророк салалаху алейхи васелам е изпратил армия от 3000 мюсюлмани под ръководството на Хазрат Заид бин Харис разделянху към Сирия. Светия пророк салалаху алейхи васелам каза, че ако Хазрат Заид разделянху бъде убит мъченически, тогава Хазрат Джафар бин Абу Талиб разделянху ще стане водач на армията. Ако той бе мъченически убит, тогава Хазрат Абдулла бин Раваха разделянху щеше да стане следващия лидер. И ако той бе мъченически убит, тогава мюсюлманите можеха да изберат лидер, светия пророк салалаху да даде флага на Хазрат Заид разделянху и го инструктирал да отиде там, където Хазрат Харис разделянху е бил убит.
мъченически да покани хората там в ислама. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाहा कि एक और लश्कर भेजकर इन लोगों को सजा दें। Ако са приели това, आना फेल किया था। इतने में आपको इत्ला това е добре, लश्कर जो वहाँ но ако не са, тогава трябва да се включат в битката. और आपने कुछ मदद के लिए इधर उधर हो गया, कुछ मदद के लिए इस इरादे को मुलतवी कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दौरान में गसान कबीले के रईस को Светия пророк салалаху алейхи васелам खुद कैसर रोमा को е изпратил армия मस्कूरा वाला वाक़े की शिकायत от के बाद शामी कबाइल इस्लामी इलाके पर हमला करने की तैयारियां कर रहे हैं और ये कि उन्होंने बिला वजह 15 मुसलमानों को कत्ल कर दिया। ये ख़त अल हारिस नामी एक सहाबी के हाथ भिजवाया गया। वो शाम की तरफ जाते हुए मुता नामी एक मुकाम पर ठहरे जहाँ गसान कबीले का एक रईस सरजील, आपने सरजील लिखा है, जो कैसर के मुकर्रर करदा हुकाम में से था, उन्हें मिला। मेरा ख्याल है от Тания Ал-Уада. शराबील है। उसने उनसे पूछा कि तुम कहाँ जा रहे हो, शायद तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर हो। उन्होंने कहा कि हाँ। इस पर उसने उनको गिरफ्तार कर लिया और रस्सियों से बांधकर Той заповядал на армията да приеме праведност लेकिन ये वाक़या बताता है कि जिस и да се бие срещу враговете на Аллах उसके लिए в Негово име. शराबील जो है, चुनाचा Той ги инструктирал да не бъдат करना измамени или неверни मोहम्मद रसूलुल्लाह и нито да убиват деца, बताता है жени или възрастни хора. मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसर के पास शिकायत करेंगे कि तुम्हारे इलाके के लोग हमारे इलाके Той заръча да не секат дървета, की शायद बादशाह нито да събарят сгради. बस उसने अपनी Инструктирал कि पैगंबर को मार दे ताकि ना पैगाम पहुंचे और ना कोई तहकीक командирите да дадат на врага три възможности: इरादों को पूरा न होने или да мигрират от своето място, हारिस के मारे जाने की да отидат на друго място, където живеят мюсюлмани, और इस वाक़े की सजा или да останат там, 3000 का लश्कर докато плащат जैद बिन हारसा джизия, जो आपके आज़ाद करदा गुलाम थे вид такса или данък. में शाम की तरफ भेज И ако откажат и трите варианта, тогава мюсюлманите трябва да влязат в битка с тях. का जिक्र इस तरह मिलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारसा को 3000 अफराद पर अमीर लश्कर मुकर्रर किया और फरमाया कि अगर हज़रत ज़ैद शहीद हो जाएं तो हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब अमीर होंगे और अगर हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब शहीद हो И जाएं както споменах, че Хазрат Заид бин Харис और अगर वो भी शहीद हो जाएं е бил изпратен с 3000 души мюсюлмани, नुमान नाम का които са били под негово ръководство, изпратени от светия пророк салалаху алейхи васелам. उस नाम से पुकारते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप नबी हैं तो आपने जिनका नाम लिया है खा वो थोड़े हैं या ज़्यादा, वो सब शहीद हो जाएंगे। अम्बियाए बनी इसराइल फिर ये कहने लगा कि अम्बियाए बनी इसराइल जब किसी शख्स को कौम का अमीर मुकर्रर करते और फिर कहते कि अगर फलां Но въпреки това, светия пророк салалаху алейхи васелам अगर 200 वो да е дал मारे जाते। флага на Хазрат जैद वसी Заид разянанху अगर मोहम्मद सच्चे и го инструктирал да отиде там, където Харис разянанху е бил убит мъченически и да покани хората там да приемат ислама. И му казайки му, че засвидетелства, че मुकर्रर कर रहे Аллах е един и Мухаммад салам е негов пророк и че अर्ज किया यार ще останеш मेरे वालदैन наистина верен. मुझे गुमान न था Така Хазрат Заид разянанху го уверил и обещал, че आया तुम जाओ обещавайки, че ще изпълни това, което е обещал. हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सफ़ेद झंडा हजरत जैद
हज़रत हारिस बिन उमैर की शहादत की जगह पहुंचकर लोगों को इस्लाम की दावत दें। Така светия пророк салалаху селам, давайки белия флаг на Хазрат Заид разделенху, го изпратил. इन लोगों को अलविदा किया और वसीयत भी की। इस बारे में तफसील इस तरह है Така светия пророк салам е изпратил армията और मदीने से 3 मील के फासले पर и заповядал на армията да приеме праведност रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम и अदा करने के लिए सनियतुल विदा तक आए। да изпълняват неговите наставления. रवानगी से कबल इस्लामी लश्कर को हदायत देते हुए फरमाया, तुम्हें अल्लाह ताला का तकवा अख्तियार करने और अपने साथ के मुसलमानों से भलाई की वसीयत करता हूँ। अल्लाह के नाम के साथ अल्लाह के मुनकरीन से मुकाबला करो, ना धोखा देना, ना खयानत करना, ना किसी शीरखार बच्चे को कत्ल करना, ना किसी औरत को Наставленията са били, सीधा को कत्ल करना, че किसी खजूर के दरख्त को काटना, армията да приеме праведност, да се бие само срещу враговете на Аллах इमारत को गिराना। в Негово име. प्लीज Инструктира ги да не бъдат измамни и неверни, फरमाया да не убиват деца, жени и възрастни, तो उसे 3 अमूर में से किसी заръча да не секат дървета, нито да उसे कबूल कर लेना और उन्हें събарят сградите. Той инструктирал войниците да дадат на врага си 3 възможности. बताना कि इनके लिए И ако тези 3 възможности приемат някоя от тях, тогава нека го освободят. उन्हें कहना कि वो मुसलमानों में से अहले बादिया की तरफ जाएं जो गांव के रहने वाले हैं। इनके लिए अल्लाह का वही हुक्म होगा जो बाकी मुसलमानों के लिए होगा, लेकिन उन्हें माल गनीमत और माल फ़ै में से कुछ नहीं मिलेगा यहाँ तक कि वो मुसलमानों के हमरा जिहाद करें। अगर वो इसका भी इनकार कर दें तो इनसे जिजिया का मुतालबा करना, अगर वो मान जाएं तो उनसे कबूल कर लेना, Думите на светия пророк салалаху алейхи васелам इसका भी इनकार कर दें са खिलाफ मदद станали истина, खिलाफ जिहाद करना। след като Хазрат Заид या ये शहर का и Хазрат Джафар, Хазрат Абдулла бин Раваха मुकर्रर करने का इरादा करें са били мъченически убити, станали шахиди. अपने मुआहदे न करना बल्कि अपना और अपने आबा का जिम्मा मुकर्रर करना। अगर तुम अपने अहद और अपने आबा के अहद को तोड़ोगे तो И ако रसूल के अहद को तोड़ने से ज़्यादा नरमी वाली човек बात होगी। не спази обещанието към Аллах, कि हज़रत тогава कि जैद बिन हारसा फौज के कमांडर होंगे, е са безсмислени неговите дела. अब्दुल्ला बिन रवाहा कमांडर होंगे, Обещания Месия Селам е казал, तो मुसलमान अपने में से किसी को मुंतखब करके अपना че светия пророк Селам, думите му са истина, тъй като Аллах му е бил дал तो ये तीनों известие, क्योंकि че ако наистина нашия пророк е истински, फिर वो जैद тогава тези 3 неща ще станат истина, които преди да тръгнат към войната са се случили. नबी हैं तो तुम कभी जिंदा वापस И това доказва истинността на светия пророк салалаху селам, че той е истински пророк. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के सच्चे Мухаммад салалаху алейхи селам दिन е истински пророк на Аллах. और रसूल И така на сутринта войската тръгнала и след като светия пророк преди това бе споменал имената на 3 души, че काम के लिए नहीं गया था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लश्कर के साथ चलते जाते थे और उन्हें नसीहत करते जाते थे। आखिर मदीने के बाहर उस предавайки флага на тях, और जिस जगह पर आमतौर पर मदीने वाले अपने मुसाफिरों को रुखसत किया करते थे, आप खड़े हो गए और कहा, मैं तुमको अल्लाह के तकवा की नसीहत करता हूँ। वहाँ खड़े होकर अपने लश्कर वालों को नसीहत की। посъветвайки светия пророк ги посъветвал всички उनसे नेक सलूक
да бъдат богоязливи и давайки наставления, ги заведе безопасно в Медина. Наставленията са били, че да не убиват деца, да не убиват слапи, да не убиват възрастни, да не нараняват дори дърво. Светия пророк им давал много добри наставления и казал, че попитайте веднъж врага, ако приема исляма, тогава нека остане жив. Но думите са станали истина, които Хазрат Заид, Хазрат Джафар и Хазрат Абдулла бин Равах разинанху поред са станали мъченически убити шухада. И тогава в крайна сметка Халид бин Валид разинанху, хващайки знамето по настояване на мюсюлманите и безопасно ги заведе в Медина. Ще продължа да спомена събитията в следващата си проповед, иншалла. Сега искам да спомена за един мъченик и някои други починали членове. Лайк Ахмад Чима Сахиб, който бе убит мъченически на 18 април в Карачи. И той бе убит по един много злосторен начин, според фактите, които са били съобщени. Една тълпа го нападна и безмилостно го е убил. Информацията ми предоставя, че тълпата се е събрала пред една зала на мюсюлманска общност Ахмадия в Карачи, в залата, и Лайк Ахмад Чима бе изпратен да види какви са обстоятелствата там. Тълпата го разпознава, че той е Ахмади, и го нападнала с камъни, влачила го е и след това го умъртвила удряйки с тухли и камъни. Полицията пристигнала час по-късно, когато тялото на мъченика бе откарано в болницата. Имаше работилница, в която поправяше коли и мотоциклети починалия. Той бе известен със своята добра работа и надежност. Винаги бе готов да служи на общността и е служил. Той редовно отправяше своите молитви и също той имал васият, т.е. описал е свое наследство за общността. Редовно взимал своите деца за молитва в джамиите и напътствал своите деца, че да бъдат редовни в своите молитви и посещения на джамиите. Членовете на неговото семейство и други хора също говорят същото относно неговия характер.
Той е давал предимство на отправянето на молитвите пред своята работа. Бил е много мил и любящ. Имаше една специална връзка с халафът. Редовно гледаше петъчната проповед по МТА и я слушаше. Изпитваше голяма любов към свещения Коран, след като го рецитирал и слушаше редовно. Още преди мъченическата си смърт той е получавал заплахи от враговете на Ахмадия и той никога не се е страхувал от опозицията си и винаги е гарантирал, че ще отслужва молитва в джамията без никакъв страх. Един познат го бе помолил да дари кръв и той каза, че след молитва ще отиде и ще даде кръв за своя познат, но Аллах решил друго. Той е имал 2 съпруги и 7 деца. Има и брати и сестри. Една от съпругите му също е в очакване. Неговия брат е написал, че той има много голямо желание да бъде мъченик и Аллах изпълни неговото желание. Той е казал, че такива случаи са редки. Аллах не дава на всеки един такава възможност, на определени хора. Неговия син е на 12 години и казва, че моя баща ми е давал съвети да не изпитвам страх от нищо, освен Аллах. И затова аз въобще не се боя, че баща ми е станал шахид. Заради аз съм на същия принцип и съм готов да поема същата отговорност като баща си. Мисионерът също ми е написал, че той е бил един редовен в своите молитви. Изпълнявал е правата на Аллах и заповедите на Аллах и правата на човечеството. Помагал е на човечеството с каквото може. Всяка една своя работа е благодарил, давал
благодарение, че това е всичко от Аллах. Бил един тих и спокоен човек. तो खामोश रहते, कभी पलट के जवाब नहीं देते थे, बल्कि मुस्कुरा कर उस मजलिस में Бил е с един много добър характер. इसी तरह फैक्ट्री माल ने लिखा है सदर जमात ने कि मैं हमारा हिसाब गलत था, गलती से उनको कह दिया आपने कि चंदा बकाया है कुछ, तो उन्होंने नहीं पूछा कि बकाया नहीं है और वो अदा कर दिया और बड़ी रकम थी वो 1 लाख रुपए की। बाद में उन्होंने इतला की कि हमारा हिसाब गलत था, Секретарият на финансите कोई नहीं जो मैं веднъж му по погрешка му е казал, че дължиш чанда, т.е. дарения относно общността, които се предоставят от всеки един член. कहते हैं И сумата бе доста голяма, पहले इन्होंने मुझे която се бе насъбрала за няколко месеца и той я бе дал. बच्चों को अजान Беше предоставил тази сума, но след това му казаха, че това е станала някаква неволна грешка, но той казал, че няма нищо тогава. Това е желанието на Аллах, че да направи още едно дарение, нека сумата остане. Нека Аллах издигне неговите дела, да ги приеме и да защити семейството му и да накара врага да се изправи пред съда по-бързо. Амин. के लिए तो अब यही है, अल्लाह मुमज़्ज़िकुम कुल्ला मुमज़्ज़िकिन वसाइकुम तसीका। दूसरा जिक्र है О, Аллах унищожи врага и го смажи на парчета. अमतुल मुसव्वर नूरी साहिबा का, ये डॉक्टर मसूद हसन नूरी साहिबा की अहलियत थी, गुज़श्ता दिनों वफ़ात पा गई हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बस मिर्ज़ा शरीफ अहमद साहब की पोती हज़रत नवाब अब्दुल हफीज़ बेगम साहिबा की नवासी और मिर्ज़ा दाऊद अहमद साहब की बेटी थी। Днес има съобщение, че един млад Ахмади в село в Хасур е бил убит мъченически, но подробностите все още не са получени за него. И тези нека Аллах осигури средства за тези жестоки хора да бъдат изправени пред отговорност. И всичко, което може да се каже за такива хора е मौके पर कर्नल दाऊद साहब और उनकी अहलिया को जब रिश्ता Аллахумма миззикум बताया तो उन्होंने кулла खारा कर लें थोड़ा। мумаззакин हजूर ने फरमाया васахикум चुका हूँ тасхикам. शादी करो। В превод Аллах унищожи врага и го смажи на парчета. Другото погребение е на Амматул Мусаввар Нури, съпруга на доктор Масудул Хасан Нури. Тя бе внучка на Хазрат Мирза Шариф Ахмад Тарзеланху कुछ सालों से कुरान करीम и бе братовчетка на की गहराई में पढ़ने का बड़ा शौक पैदा हो गया था इनको। जमात के मुख्तलिफ उलमा से अक्सर सवालात किया करती थी, मुख्तलिफ मज़ाहब के पढ़ने का भी शौक था। нейния брак с доктор Нури бе улеснен от третия халиф, मेरी तालीम के असूल में इनका बहुत बड़ा किरदार който лично се कोई молил за нейния брак. शहर पर जाना होता है, Тя е била също моя братовчетка. भी कुर्बानी देती हैं, कहती मैं भी नहीं जाऊंगी। इसी तरह एक कुछ चंद साल से गुज़श्ता 3-4 साल से बीमार थी काफ़ी, बड़े सब्र से अपनी बीमारी को और तकलीफ को बर्दाश्त किया, कभी इजहार नहीं किया। Последните 3-4 години болестта й нарастваше, но с голямо търпение тя ख्याल थी прекарваше своята болест. जमात की एक मुखलिस खादमत थी, खिलाफत से बेपनाह मोहब्बत और अकीदत रखती थी। कभी किसी लफ्ज़ मशगले जैसे Тя गीबत, चुगली वगैरह में मुलव्वस नहीं редовно отправяше своите молитви. मुकम्मल Тя е била гостоприемлива, грижовна към нуждаещите се.
и бедните и имаше голямо доверие в Аллах. Изучаваше Корана много подробно. Също се интересуваше от изучаването на други религии. Тя много подкрепяше своя съпруг и направи много жертви по пътя. Понесе болестта си с голямо търпение, въпреки това тя изпитваше голяма любов към халафът и се въздържаше от клевети и други подобни пороци. Имаше интерес към колекционирането на исторически артефакти. Тя се грижеше за другите и се грижеше за нуждите на другите момичета, като ги учеше да рецитират свещения Коран. Изпитваше и голямо уважение към хората, които са посветили своя живот на общността. Уважаваше членовете на общността и хората, които служат на общността. Въпреки пенсионирането на нейния съпруг, той също реши да продължи своето служене на общността и въпреки това имал предложения за много големи светски предложения. Някои хора ми писаха, че тя е била много добра, милостива и грижовна жена. Тя обожаваше да слуша рецитирането на свещения Коран. Тя казваше на всеки, че моя съпруг открито работи в болницата и лекува болни, независимо на Ахмади и не Ахмади. Нека Аллах и даде опрощение и милост. Другото погребение е на Хасан Сануго Абу Бакър, който бе местен мисионер в Буркина Фасо. Той изнасяше дърс, уроци по свещения Коран всеки ден по време на Рамазан. И също те се излъчваха по радиото. Също е специализирал своето образование относно арабски език. След като получил висшето си образование, което включва в университета Ал-Азхар, където научава арабски език, той се установява и в Код Ивуар, където създава училище, и Ахмади мисионерите отидоха в района да проповядват, а Хасан Сануго Абу Бакър отиде да се
लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी फितरत में नेकी रखी थी। इनको बहुत जल्द एहसास हो गया कि सदाकत अहमदियों के साथ है और दलाइल इनके पास है। Той е разбрал, че दी गई इसका Ахмадия е истина, जान में जमात के след като разговарял с мисионери и разбрал, че са на истината. और जल्द ही Последствие той е приел Ахмадия и след това напуска това училище и посвещава живота си в служба на Ислам Ахмадия. Така по-късно той бе изпратен в Буркина Фасо उस जमाने में на мисия, където शॉर्ट कोर्स हुआ करता था। разпространява посланието на общността. बहुत जल्द जमात के बेहतरीन अव्वल बन गए। अपनी मादरी ज़बान जूला में तकरीर का बहुत मलका था। बुलंद आवाज़ के मालिक और शोला बयान मुकर्रर थे। बहुत जल्द В служба на Ислам Ахмадият по-късно той е изпратен в Буркина Фасо, разпространявайки посланието на Ахмадия и поради неговото добро ораторство и знания и умения, противниците започнали да се страхуват да разговарят с него. Така той е помогнал на много хора да приемат Ахмадия и той бе бърз и решителен в изкореняването на всякакъв вид въстание срещу общността. जमातें कायम हुई। Така той е направил много нови джамати, т.е. региони и околности Ахмади, като проповядвал силно. चाल में आम है। यहाँ के उलमा अरबी दानी को दिखाकर लोगों को मुतासर करने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ इन्होंने बड़े बड़े उलमा से मुनाजरे किए और उन्हें शिकस्त दी। दूर दराज देहात में तबलीग की, यहाँ तक कि गैर अहमदी उलमा आपके सामने आने से कतराते और मुनाजरा करने से घबराने लगे। आप इलाके भर में बड़े शेख और आलम Много बहुत कसरत से इस इलाके में जमातें कायम हुई। इसी तरह 1991 में आपका राब्ता хора, проповедници, които са били не Ахмади, са се притеснявали да разговарят на теми с него, тъй като Алхамдулилlah той е бил много голям в своите знания. में आलम अहमद През 2002 година आलम अहमदियत के पहले रेडियो का क़याम हुआ तो अबू बकर е било установено първото радио от негова страна относно проповедите на общността. И така чрез него това послание достигна на хиляди хора. नेशनल मजलिस आमला में खिदमत की तौफीक अता हुई। Бил е дълги години в Маджлис Амла. आप सेक्रेटरी निश्तन आता थे। Бил е и в отдел бракосъчетания. शहर सिकासो में हुई। यहाँ आपको गैर मामूली खिदमत की तौफीक मिली। Служил е на различни региони и през 2019 तो फिर मैंने इनको वापस बोबो जलासो भेज दिया, वहाँ तकर्र किया। यहाँ इनको सदर जमात में मुकर्रर किया गया। उन्होंने बड़ी जुर्रत से е бил преместен на друг регион и е бил направен главен орган на управлението в неговия регион. अहलिया भाई 3 बच्चे और पोते पोतियाँ शामिल हैं। Той е бил като меч в защита на Ахмадия и никога не таеше вражда срещу никого. खिदमत इस्लाम के लिए तैयार। Той е имал सेहत की खराबी के बावजूद हमेशा जमाती प्रोग्राम оставил е него майка, съпруга, братя и 3 деца и внуци. ठीक नहीं है। कुछ Редовно отправяше своите молитви, доброволни молитви, като никога не пропускаше молитвите дори по време на болест. कहती है कि जब Той е бил един мил човек, कोई दिन ऐसा नहीं когато срещал, имаше голяма любов в своето посрещане. देखा है कि जब Имал е любов към свещения Коран и любител на светия пророк салалаху алейхи ва салям. बेशक बाद में बीमारी Така той е един пример за това, какво означава да си мисионер и е пример, който другите мисионери трябва да имат пред себе си. कुरान करीम से बहुत मोहब्बत करने वाले और रसूलुल करीम
Той е бил примерен човек. Аз се моля Аллах да продължи да дарява на общността такива хора, които се придържат към духа на отдадеността на живота по същия начин. Той бе един меч в защита на Ахмадия и никога не таеше вражда срещу никого. Аз се моля Аллах да издигне неговата позиция и да му даде възможност на децата му да следват неговите стъпки и продължат неговото наследство, неговите добри дела и да ги направи изпълнение на молитвите му. Амин. इज्जत भी करे तो वो तौहीन रसालत है, नाम भी ले तो तौहीन रसालत है। फिर कहते हैं ये कि दौरों के दौरान भी तहज्जुद की बहुत पाबंदी करते, खिलाफत से वफा का बहुत तलब रखते। Някои хора ми писаха относно неговите дела, то че редовно отслужвал намаз тахаджуд и бил най-редовен в молитвите си в джамиите. Нека Аллах му даде възможност за приемане на неговите добри дела и добро място в рая. Амин. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи ва наъузу биллахи мин шурури анфусина ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.